Morning, dati maninidelya sa ito ay kayo man nagpa-share iti view iti Benguet at the same time dungag iti Ilocano music. Thank you for tuning in. God Tsak amo no apay anapatek ka tanong awan ka sapsapulan ka no di ka makita mas na yang tuirik na nang mabalihin ako'y kuyog talata
naragsak musika, mabuybuyak kasar sarita, aglalo no agpinereng matataadwa, tsak may latawan, ragsak day tuirik nga. Amok nga amok, at ikay papananaketayat, nakasulat na kay ayat, mudad tumamaublang, dati irurusing, panagpitik to'y puso, sikati gapuna, o saldaday to'y biyaku. Ay, aten ka, pudno akariken ka, aglabas man titawen din to balbali to'y rigna, tsak to nagayat, isa balino dila sikat damo ke maudi, o ayat ko pa tiyanak kuma, tsak amo no apay anaragsakan musika, mabuybuyak kasar sarita, aglalo no agpinereng matataadwa, tsak may latawan, ragsak day tuirik na. Amok nga amok, at ikay papananaketayat, takasulat na kayayat, no dadumamaublag, dati irurusing, panagpitik to'y puso, sikati gapuna, o saldaday to'y biyaku. Ay, aten ka, napudno akariken ka, aglapas man titawen din to balbaliw to'y rigna, tsak to nagayat, isa balino dila sikat damo ke maudi, o ayat ko pa tiyanak kumahal, sikat damo ke maudi, o ayat ko pa tiyanak kumahal. Nabayagen biag ko adik anak kita, aldaw ken rabi apas pasungaden ka, jakun mas balang tuy ilibuken ka, sumangpet kakadi, pagek ngasanyata, manaw kalat nga di nagpakada, napanam nga lugar di kapaing baga, nuanyat ginuram nga inaramit ko, adi mo kinayat, ken di ka ginusto. Iti mo malem ket siyak tiyag may sa, si papan ni midak yabay jay tawa, nuada lumabas salsalut suden ka, ngem jayan mudyako, di damet ibaga. Siyak tut pumusay ket siyak tay sumina, dawate ko biag ko sumangpet kan tukuma.
umay mundo kita hindi nagbanagan na di ngay ayat mo ngayon kainulila. Malem ketyak jak may maysa si papan ni midak piabay jay tawa nuada lumabas salsalud suden ka ngem chayan mubiag ko bidame tibaga musyak tut bumusay ketyak tay sumina dawate kuliag ko sumangpet kanto kuma umay mundo kita hindi nagbanagan na di ngay ayat mo ngayon kainulila. Ang laing tinangrugyan na bagay kang kano isuti kunada tinarapak ko hindi ngagpay sukuma tapud nung amin nga agayatak kenkwada ay kaya umanidi no isurun-surun ka pagat lapayag iti sempuno kwa no padlo di pa piniti pasikig isuna parnuayen na metnukwa kay singin na kalid ketita indakam danggayan itangaan daw anisang sangayan kasangalen mi daytoy naindaklan asing galut to'y puso mi ngayon kay nagang angawan. Laing tinangrugyan na sa dakil kanot pagkaingasan niyadwan nagganas manidi tinakmarik na tagpay sungamin na agayatak kenkwana ket nita indakam danggayan itangaan daw arisang sangayan tasangalen mi daytoy naindaklan asing galut ti puso mi ngayon kay nagang awan tasangalen mi daytoy naindaklan asing galut ti puso mi ngayon kay nagang angawan.